Артист пулма ӗмӗтленекенсем валли Шупашкарта тӗлӗнмелле лайӑх майсем уҫӑлаҫҫӗ. Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ ҫумӗнче яш-хӗр валли ятарласа студи уҫӑлать. Ӑна паллӑ режиссер Иосиф Дмитриев тӗрӗ пырас кӑмӑллӑ. Ҫамрӑксен театрӗ ҫӗнӗ сезонра куракана интереслӗ спектакльсемпе ҫеҫ мар, пуҫарусемпе те тӗлӗнтересшӗн. Октябрьтен ҫамрӑксен театр студийӗ уҫӑлать. Унта виҫӗ ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Чи кӗҫӗннисем – ултӑ ҫултан саккӑра ҫитнисем. Вӗсем аслашшӗ-асламӑшӗсемпе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, эрнере пӗр сехет. Вӑйӑ меслечӗпе усӑ курса чӑвашла, вырӑсла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пӗрер сӑвӑ каласа, выляма хӑнӑхса ҫывӑх ҫыннисене савӑнтарма шутлаҫҫӗ вӗсем. Вӑтам ушкӑнрисем кӑҫал сакӑр класс пӗтерекеннисем культура училищине кӗме пултарӗҫ. 11-мӗш класс пӗтерекенсен ку енӗпе аслӑ шкулта ӑс пухма май пур. Вӑхӑта усӑллӑ ҫеҫ мар, кӑштах пӗлӳпе пуянлатасса шанать Иосиф Дмитриев режиссер. Унӑн хӑйӗн те ҫамрӑксемпе ӗҫлемелли вӑрттӑнлӑхӗсем пур. Ҫыхӑну ан ҫухалтӑр тетпӗр. Чӑвашла калаҫчӑр. Мӗншӗн тесен ачапа вӗҫӗмсӗр калаҫмалла. Ашшӗ-амӑшӗ те питех васкаса вырӑсла мӗнле калас лайӑх калаҫаймасть тӗрӗссипе каласан. Ачапа ӑшшӑн, чунран калаҫмалла. Ҫавӑнпа вӗҫӗмсӗр калаҫса тӑмалла, вӗҫӗмсӗр выляса кулса. Нумай та кирлӗ мар сӑмахӗ, анчах та кулса ачана мухтамалла. Хулари ачасем пӗчӗкренех тӑван чӗлхе пуянлӑхне туйса ӳсчӗр, культурӑран ан сивӗнччӗр, тет Иосиф Александрович. Сентябрь уйӑхӗнче вырсарникунсерен ачасем экзаменри евӗр хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Вӗсен йышӗ ҫирӗмрен те иртнӗ. Кашни ушкӑнра ҫиччӗн саккӑрӑн пулмалла. Вӗренӳ тӳлевсӗр иртет. Программӑпа килӗшӳллӗн чӑваш ҫыравҫисемпе сӑвӑҫисен хайлавӗсене шӗкӗлчӗҫ. Хореографсем вӗсене илемлӗ хусканма вӗрентӗҫ. Студие ҫӳрекенсен, ҫавӑн пекех ҫамрӑксен, чӑваш тата вырӑс драма театрӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллашма, вӗсен чаршав хыҫӗнчи пурнӑҫне сӑнама та вӑхӑт пулӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.